Deketin, deketin. Iya, jadi di sini saya ingin menyampaikan mengenai etika dari batuk. Nah, ibu dan bapak juga tahu ya kalau sekarang ini kita lagi di masa pandemi COVID. Nah, di mana masalah pandemi COVID ini bisa menularkan secara kontak ya dari mulut ke mulut atau bisa ketika kita berbicara atau kita berjabat tangan, ya kan? Nah, di mana di sini ada etika-etika untuk mencegah dari penyakit COVID itu, yaitu salah satunya ada etika batuk dan juga bersin. Nah, untuk etika batuk dan juga bersin ini dilakukan pada saat sekiranya ibu ketemu orang atau ibu lagi di luar ruangan atau sudah lagi berada di rumah, bisa dilakukan. Bagaimana caranya? Ya, etika batuk ini ada 4 tahapan. Yang pertama itu di sini ada yang pertama itu ada tutup hidung, tutup mulut, dan juga dengan menggunakan tisu atau sapu tangan, dan juga atau bisa juga kalau memang tidak ada dengan menggunakan lengan. Yaitu di sini ada lengan yang siku ini. Nah, pertama pakai menggunakan tisu. Nah, kalau menggunakan tisu, setelah menggunakan tisu, tisunya ini langsung dibuang. Kenapa kita harus menggunakan tisu atau menggunakan sapu tangan dan tidak langsung menggunakan tangan? Maksudnya nggak seperti ini touching gitu, nggak boleh ya, nggak boleh langsung ke tangan. Kenapa? Karena kalau kita bersin atau batuk dengan menutupi tangan, karena menutupi batuk dan bersin kita dengan menggunakan tangan, kita nggak tahu kita ini akan memegang apa nanti. Contoh, saya bersin, nanti saya megang pulpen, saya megang kertas atau megang yang lainnya, bisa kontaminasi, dan pulpen atau kertas ini bisa jadi sumber penularan dari si COVID ya. Jadi harus dihindari untuk bersin atau batuk dengan menggunakan tangan. Jadi harus menggunakan tisu kalau memang tidak bisa menggunakan tangan. Kalau memang tidak ada keduanya, bisa menggunakan tisu. Ya, ditutup ya, tutup seperti ini. Nah, kalau memang sudah semuanya sudah, tisunya bisa langsung dibuang. Kalau tidak ada tisu, sapu tangannya bisa disimpan dan juga nanti sampai rumah dicuci kembali ya. Nah, atau kalau memang tidak ada keduanya, kita menggunakan tisu. Nah, tisunya nanti dicuci, atau kalau memang ada bajunya nanti dicuci lagi pas di rumah. Nah, terus kan tadi si tisunya itu dibuang ya. Nah, tisunya dibuang, si sapu tangannya dicuci, baju dan lengannya juga dicuci. Nah, yang ketiga itu kita nggak tahu kan kalau nanti si tisunya itu kotor atau enggak, atau sapu tangannya kotor atau enggak. Jadi kita yang ketiga itu harus cuci tangan. Nah, kalau memang kita udah cuci tangan, usahakan cuci tangannya dengan baik, yaitu dengan menggunakan sabun atau menggunakan antiseptik ya. Terus yang keempat itu kita bisa menggunakan masker. Karena kita berpikir ini lagi masa pandemi kan ya, ibu-ibu bapak-bapak sekarang sudah menggunakan masker. Bagus ya, karena memang masker ini bisa meredam dari penularan dari COVID. Jadi nggak langsung ya, nggak langsung kontak dengan orang. Kita kan nggak tahu kita ketemu siapa, kita bakalan ngobrol dengan siapa atau bagaimana ya. Jadi menggunakan masker itu adalah salah satu pencegahan dari penularan virus COVID atau virus corona ya. Sebelumnya di sini ada yang mau ditanyakan dulu untuk etika batuk dan juga bersin. Ada ya ibu bapak cukup. Nah, jadi mulai sekarang kalau misalkan kita batuk dan bersinnya harus menggunakan tisu, atau memang kalau memang tidak ada menggunakan sapu tangan, dan juga bisa menggunakan mulut ya. Nanti dibuang, setelah itu cuci tangan, lalu menggunakan masker. Penggunaan masker ini harus sering ya. Kalau emang keluar rumah harus dipakai, jadi biar aman lah ya. Ya bapak, ya terima kasih. Mungkin sekian edukasi dari saya mengenai etika batuk. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
apa namanya kenaikan berat badannya alhamdulillah itu jadi kalau seumuran misalkan naiknya itu harus 500 gram gitu maksudnya kayak 5 ounce gitu ya. Nah mulai dari naik harus 5 ounce. Nah kalau yang dia sesuai gitu kan nanti dia bakal kemungkinan anaknya bakal tinggi gitu ya, bakal sehat. Nah jadi apa sih kalau emang nanti jadi rajin ya Julia timbangnya kadang-kadangnya ya ada kadang-kadangnya. Nah nanti kan kalau emang apa kalau mau lihat kalau misalkan nanti ada apa kayak sama PP atau apa berat badannya